Rimchaksoa sakantikon angni SD Vlog channel-ona, dakemina da·alde anga songsake angenga. Da·o ia ramao dikdiksa neng·taka angenga. Da·ose angenga. Bade ramao sokachim anga ma·sija. Ramakode pura neng·takenga, jeman da·o anga re·angenok. Da·o Songsakona kilometer 22 dakerang ong·enokon. Da·o re·angenga anga. Da·o kilometer bang·ja sokna ong·amen, jeba biapan re·bagen. Sorry. Up down ka·baplaigen ka·ade. Up down ka·baplaigen, up down ka·na nangmaenga. Da·o re·baplaigen, ua office-ona kam nanganimin re·angenga da·o. Garirangba da·ode ka·sina rona rotoa saldingmangba sokbaia. Aro ka·sina nigimin. Memang da·o ramarang namja, unigimin anga da·o skip ka·rorangainaha. Memang tango. Oh, shit. Ripengrang, dakemina da·o anga ia Songsak rejakona sokaha. Ian songkama batbae dogol Songsak. Songsak rejak ian start ong·angjok ianonin, dakemina aro adita re·angna nangpenga. Rejakon adita re·angna nangpenga. Bewal chel·amo rejakan, Bewalde re·mana. Biaprangban dakdike ka·sina mo iano. Biaprangban dakdike ka·sina rona rotoa. Dakemina da·ode chebang nakla rejak ong·mangba aro rama gimikchi dongbae. Video ka·mangba name ka·angna man·ja. Aro bang·a saksa ringman. Da·o anga ian Songsak bajar sokna sienga. Ia rejakko re·na. Ingen anga ia rejakko kachengna, aro Ingen ripengrang ian da·o anga Songsakchini Resuchina re·tilengachim, deba da·o maikan. Rama tongsa mikka waenjok, mikka wachingaha. Dakemina, ia, da·o anga Songsak rejakona sokenga. Songsak rejakoni anga, Songsak bajaroni anga kilometer 5-rangko batbaha. Dakemina kilometer 5-rangko batba deba ia. Rejakko re·na nangan kilometer 4-rangdok ong·gen, dikerangkon dakko Kelamo Rejakan. Raja 4, 5-rang ong·genkon re·na nangan Kela, ia Rejakko. Ro·eng giparangko nikenga. Dakgiparang buachi cha·enga ba mandeko watamo. Dikemna, da·ode anga re·angenga, ian da·o anga Songsak Rejakko nape re·angenga. Dikeming Songkamaona sinatenga, Songkama Forest Reserve office mikkangona. Dikeming ramarang namja, anga mikkarangba waenga. Dikeming anga je man·o man·o anga na·simangna diken mesokataigen. Na·simang niangchimaibo. Video-rang adita ru·utnaba donga. Nimina video-ko ru·utede tarijawa. Video-ko aditana ru·utede tarijawa, mana video-rangba somai waste ong·naba donga. Somaiko jakkalna nangamo. Dikeming anga video-ko ru·utede tarijawa. Indiba diken anga iako mesokatenga, na·simangna diken mesokatenga, jemangan angni video-ko niachim, uamang namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, subscribe ka·bo, aro notification bell-ko sikdepbo, share ka·bo, comment ka·bo mo. Dikeming anga angni video-ko iano dontokatenga. Anga chu·gimik ramarangkode mesokatna man·janaba donga. Aro Songsakchina sokange anga uan video mesokatgen ine aganachim, indiba ja·mano mai ong·a. Kam busy ong·ani a·selo mesokatna man·jaha mo. Kam busy ong·ani a·selo anga mesokatna man·jaha, je kam ka·e dongani baimina. Dikeming da·o anga re·angenga. Iako anga inon angni video-ko dontokata, dikeming sakantikon, ia angni video-ko nisogipa sakantikon anga mitela. Sakantinan namgipa sal ong·china mo.